¿Por qué hay hijos que le gritan a su madre? Era muy temprana aquella infancia, pero ya con mi memoria inquisitiva, bien recuerdo que quien me dio la vida, trasladamos a hospital en ambulancia. Ella iba ya casi desahuciada, y al verla, el doctor que la atendió, a los ojos asustado me miró, en el rostro mis lágrimas rodaban. De pronto mi mundo oscureció, pues como nieve que arrebata el heno, la noticia que me dio el galeno, el alma en pedacitos me partió. Cruel noticia para un infante, sin nada más que le dé cobijo, pues además de ser único hijo, la miseria es mi única garante. Después de darle cristiana sepultura, ruego a Dios eterno que me mira, la tenga en gloria y a mí en la vida me ayude mitigando mi amargura. Cabizbajo por las noches sollozando, recordando sus caricias, qué impotencia, qué injusticia, qué desgracia, qué inclemencia, siendo un niño y esta suerte soportando. Cómo extraño la presencia de mi madre, y cómo no, si yo solo en el mundo, mi certeza es solo ser un vagabundo, cual partícula arrastrada por el aire. Qué feo es el hijo que se ausenta y jamás la vista hacia su madre vuelve. Olvidando la riqueza que aún tiene, desconoce la fortuna con que cuenta. ¿Por qué el joven desprecia a su viejita y le avergüenzan su torpeza o su pobreza? ¿Por qué a su madre reprocha con dureza y en la calle le permite andar solita? ¿Por qué hay hijos que le gritan a su madre y la tratan sin vergüenza y con descaro? Si supieran que tenerla es muy sagrado por crecernos al lado de un gran padre. Cuando muere y sin madre nos quedamos, el sollozo nos resbala en la mejilla y aún más, frente a toda la familia, como hipócritas, cual niño le lloramos. Nos preocupa que nos miren lagrimeando, para que vean que su muerte nos dolió. Mas en vida siempre el hijo rezongó y con ella se la pasó peleando. Aunque en el fondo, en serio tal vez duela, mas entonces, ¿por qué no apapacharla? ¿Por qué no en vida valorarla y enseñarle al corazón a que la quiera? Ahí se cumple aquel refrán el cual sostiene, un refrán ya por todos conocido, que aquí en vida nadie sabe lo que tiene, no lo sabe hasta que lo ve perdido. En contraste, yo quisiera que mi madre me viviera para hacerla consentida, mas ha cumplido con el ciclo de la vida, punto mismo al que llegaré más tarde. Yo sí lloro, mas mi llanto es muy sincero. La razón ya de sobra se la saben. El dolor que en mi pecho ya no cabe por la pérdida de un ser que se fue al cielo. De los grandes he escuchado frases bellas, que allá en lo alto, en el cielo despejado, quienes mueren son las luces que miramos, convirtiéndose en lindísimas estrellas. Tal rumor una incógnita me deja. ¿Es acaso mi madre una de ellas? Si así fuera, es entonces la más bella, que sin duda a una gran luz se asemeja. Ávido de andar un día el mismo camino, me comporto bajo el divino mandato de portarme bien por lo menos por el rato, al día final en que acabe mi destino. Yo crecí al amparo de la gente que conoce la miseria y la orfandad. Me llenaron de consejos y bondad, su enseñanza es la columna de mi mente. Me enseñaron a enfrentar la realidad,
y a pesar de que mi madre no me vive, estoy seguro que en el cielo por mí pide para no resentir mi soledad. Esta suerte me enseñó a dar un consejo y que a todos se los quiero compartir, que todo hijo que quiera un buen vivir, a sus padres los escuche con respeto, pues no es menos el que agacha la cabeza al llamado del ser que lo parió, y si el bien un consejo le bastó, las mieles de la gloria lo aderezan. Es de sabios querer a nuestros padres, y es de tontos actuar contra los mismos. ¿Qué no ven que ellos son nosotros mismos y que somos una mezcla de su sangre? Respetémonos así a nosotros mismos. Y si tienes a tu madre todavía, dale todo lo que puedas en la vida, olvidándote de enojos y cinismos. Ya verán la respuesta del divino. Bendiciones como nunca las tuvieron. Ya verán que es la madre el mismo cielo cuando cambien los reproches por cariño. Por si acaso un día fue tu situación de odiar como pocos a tu madre, es de hombres a sus pies arrodillarte y es de humanos suplicarle su perdón. Solo así vivirás por siempre en paz y tus hijos vivirán bajo tu ejemplo y serás para ellos siempre el templo que jamás en otro lado encontrarán. Sé tú el constructor de tus vivencias, sé tú el constructor de tu camino, sé tú quien al final de tu destino le repongas a tu madre con tus actos tu existencia.